Bolsın qoshaq jigit, haw, toylarıńız, toylarıńız, áy, toylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan boylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı nur jamılǵan boylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, aw, tórińde gúbelekler oynasın, jáne bolsın toylarıńız. Tórińde gúbelekler oynasın, jáne bolsın, aw, toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Ullı toydı bergen yaqshı, xalayıqtı jıyǵan yaqshı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın-aw jıraw baqsı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp turǵay-aw artist baqsı. Qutlı bolsın-aw toylarıńız, áy, haw, ahaw, áhey. Biz otırmız toyxanada, baxtımız bolıp zıyada, hawazlar jańlap dúnyada, jáne bolǵay toylarıńız. Hawazlar jańlap dúnyada, jáne bolsın-aw toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, ahaw, áhey, áhey. Kúlki jaylap jer betin, shoq namalar terbetsin, yaw, terbetsin. Kórgende bir-birińdi, qoldan qolǵa gúl ótsin, yar, gúl ótsin. Kúlki jaylap jer betin, shoq namalar terbetsin. Ene bolıp atır, ene. Mına kelini. Kelin túsirip atırǵan. Qoshqar menen qosa qartayıp. Al, qızım, bola bersin, jaqsı ekenin. Jaǵı da quwanıp júrsin. Assalawma áleykum, húrmetli doslar, qáwim, qarındaslar, aǵayin, tuwǵan, tuwısqanlar, áziz miymanlar. Búgin, minekey, Qaraqalpaqstan Respublikası bes qalanıń biri bolǵan Xoja elinde elimizge, xalqımızǵa belgili, úlgili shańaraqlardıń biri bolǵan Berdaq aǵamızdıń, Ulbosın apamızdıń shańaraǵında ullı toy. Búgingi quwanıshımızǵa sherik bolıp kelip atırǵan aǵayin, tuwǵan, tuwısqan, dos-yaran, qádirdanlarımızǵa xosh kelipsiz deymiz de, ájayıp saz-sáwbetlerimizdi baslandırmawǵa ruxsat etkeysizler. Toylar toylarǵa ulassın. Jaslarımız baxıtlı bolsın dep qalamız, ázizler, marhamat. Toy Allanıń ǵáziynesi, bunıń berer bir bendesi. Toyǵa kelgenniń bárshesi, qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız dep qalamız. Wah-ey! Sizler saw ma? Áwmin. Sen hám eki kisiniń aqlıq kelinge juǵısın bolsın. Qalay? Shúkir, ishler saw ma? Venera, Gúlistan aqlıq kelinleri. Áwmin, áwmin. Miynetińdi bersin, miynetińdi. Áwmin. Miynetim kúshli ǵoy de. Raxmet, toyıńa qaytsın. Sen hám eki kisiniń dosıń. Sizlerden jetkergen. Ibrayım aǵań Ibrayım aǵań. Ózlendir, ózlendir. Waqıt sharlap bizdi túrli tamanǵa, dus keltirip geyde jaqsı-jamanǵa. Janǵa málham berer hár bir adamǵa, ólmes qosıq penen ótti balalıq. Waqıt sharlap bizdi túrli tamanǵa, dus keltirip geyde jaqsı-jamanǵa. Janǵa málham berer hár bir adamǵa, ólmes qosıq penen ótti balalıq. Barmadım dep Shımbay toparı, aytqan qosıǵıńdı joqarı. Taza qosıqlardıń shıqqan saparı, yadlap alıń. Ótti balalıq. Gúnaranı jaqsı atqardı sáwbet. Sonıń ushın Shımbayǵa berer. Hár aytqanda Shımbay, Shımbay demedi. Tolqınlanıw menen ótti balalıq. Barmadım dep Shımbay toparı, aytqan qosıǵıńa kewlim joqarı. Taza qosıqları shıqqan saparı, yadlap alıw menen ótti balalıq. Barmadım dep Shımbay toparı, aytqan qosıǵıńa kewlim joqarı. Qosıqlardıń naması, qálegenniń qosıwıń nawası. Keyin túsire ber, mına jaqqa jaqınlatayıq. Anaw Musa bergen onı. Xojamurattıń qızı, kiygen kiyimleri dúr qırmızı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan qız ótti me? Dáwkempirge ektim tarı, ol tarıǵa Ayxan jarı. Ózi boylı, ózi sawlı, bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan qız ótti me? Ayxan qızı alıs-alıs. Kiygen kiyimi jarasadı, kórgen jigit talasadı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan qız ótti me? Jol boyında otırǵan qaraqusshı, ne qılıp otırsań, gúrreń ushıp? Qamıs orıp atırǵan Berdimuratshı. Bul joldan Ayxan qız ótti me? Bul joldan Ayxan qız ótti me? Oń bola bersin. Joq, bar eken bul jaqta. Anaw ne turmay otır? Ha? Nege turmaydı? Sharshap atırman ǵoy. Ya, ózim barıp alayın. Ha, oń bola bersin. Basına kiyatır. Olar da oń bola bersin. Oy, kim eken dese. Salma. Ya, ya. Qayta kelinge de kórsetip atsań ǵoy sen. Balalarım baxıtlı bolsın, qız-ayaq jarasın, qosılǵan menen qosaǵan bir baxıtlı semya bolıp, al, xızmetker. Sizlerge de jollı bolsın. Juldızlar.uz inam etedi. Bir Qanlıkólge baramız, bir Xojelige baramız dep. Keshe uzatqan keldik, aqırı soń ayttıq. Mına jerge qoyıp bersin be. Baxıtlı bolsın, baxıtlı bolsın. Kelip atırǵan kelinniń qádemi qutlı bolsın, kelin bolǵay. Zayaǵa jarassın. Xızmetleri buyırǵay. Ámin. Sol eki jaqqa da teńdey buyırıp, solardıń bir qızıqlı kúnlerin kórgey, úbirli-shúbirli bolǵay. Solardıń bir aqlıq súyip, sonday bir jaqsı kúnlerin kórgeyseń. Mına dasturxan basında hámme qız-jigitlerdiń úyinde, mına qudagaydıń úyinde de usınday bir jaqsı toylar bola bergey. Amanlıq bolǵay, dasturxan toyǵa jayılǵay. Sol kesek toy dep kire bergey. Ámin. Qoy, tilek aytıp jiberiń. Bárkalla, oynaytın da нормальный ma bári? Jetti me? Jetip atır, awa. Mınaw jetpey tur ǵoy negizi. Mınaw jetpey tur. Ashpa, ashpa, ishinde adam joq. Ishinde adam joq, ashpa. Jańa birewin berip jiberdi ana. Onda suw quya ǵoy, suw, suw quysa. Suw menen jep atır, awa. Bári namaz oqıytın apalar. Mınalar namaz oqıytın. Yaqshı, yaqshı. Bolsa, qabıl bolsın. Ustap otır mına. Kórmeyseń be? Yaq, ózim zordan júrippen desem. Quy, quy. Aw, suw quyatın stakan quyıp atır házir. Quyıp atır. Mına aqlıq kelinniń qutlı bolsın, iz-ayaǵı jarassın, ózlerinen ósip-ónsin, xızmetleri buyırsın. Toylarıń toyǵa ulassın, keler jıl besik toyında sóytip júre bereyik. Ájiniyaz bolsın. Allajan, bárimizdi toyǵa jetkizsin. Ayta beriń, ayta beriń. Jámiyna, ayt, qudaǵay. Mına jaqta ayta bersin. Ayta bersin de, ayta ber, qudaǵay, aytsa, aytsa. Ayta ber, ayta ber. Ayt, qudaǵay. Ayt, dem bermese ayta ber. Qudaǵay, ne aytıń, ayta bersin. Oy, al, Ulbos, mına aqlıq keliniń qutlı bolsın. Qudayımnan miynetiń ırazın kór. Áwelin bergenniń aqırın bersin. Qudayım mına balalardıń baxtın bersin, awızbirshiligin bersin. Iz-ayaǵı jarasıp, áytewir bir baxıtlı shańaraq bolıp ketkey. Ózlerinen ósip-óngey. Paqır, saǵan hám xızmetleri buyırıp, Qudayım bir jaqsı, miyrimli kelin bolıp shıqqay. Al, ayta beriń, dawamlay beriń. Aqshagúl, ayt. Ulbosın, mine, bittayınan baǵıp kele qaldı. Usı balanı úylendirip, kelin alıp barǵan Qudayım qutlı bolsın. Áwmiyin, áwmiyin, áwmiyin. Óssin, ónsin, úbirli-shúbirli bolıp, júzińdi jarqın, mártebeńdi bálent kóterip júrsin. Baxıtjan, xızmetleri buyırǵay sizlerge. Usı balalarıńızdıń awızbirshiligin bergey. Óskey, óngey, úbirli-shúbirli bolıp, júzlerińizdi jarqın, mártebeńizdi bálent qılıp kóterip júrgey. Hámmeńizdi usınday jaqsı kúnlerge, aqlıq kelinlerge jetkergey. Hámmeńizdi aqlıq kelinler quwanıshlı. Al, toylarıń toylarǵa ulassın. Mına aqlıq kelinler qutlı bola bersin. Qudayım xızmeti buyırsın. Jańaǵı aytadı ǵoy, keregesi keń, terezesi teń, úlken bir semya bolıp jetilsin. Endigi jılı osınday waqıtta áne toyına keleyik. Qudayım bersin, Qudayım, qudaǵaylarımız. Sol kúnge jetkizgey Alla. Besik shayqap otırsaq, besik shayqap otırsaq, bárimiz de úylerimizge toyǵa barayıq, Qudayım. Toy bola bersin, bárimizge Qudayım juǵıstı bolsın. Boladı, ámiyin. Sonıń ushın alıp taslayıq. Ayta ǵoy, siz aytıń. Baslap atqan jaqsı niyetleriń Qudayım uzaǵınan quwantsın. Áwmiyin. Usı aqlıqlarıń, shawlıqlarıń Qudayım qolı-qolı úlken kempir bolıp, pasa tayaq uslap júre bersin. Áwmiyin. Al, qızım, mártebeń bálent bolsın. Kelin esigine jarasıqlı bolsın. Qudayım xızmeti menen jarasqay. Usı anańnıń aldında más bolıp júre beriń. Sizler jaqsı bolsańız, anańız odan hám beter más boladı. Hámmeniń úyinde usınday jaqsı niyetler kóp bolǵay. Áwmiyin. Usı kúnlerimizge Qudayım kúnde-kúnde jetip, más bolıp júre bergeymiz. Ay, молодец. Ózlerine ónip óssin. Áwmiyin. Juǵıstı bolsın, sizler hám kelipsiń. Áwmiyin. Aysha kelin, sińlim eken, Qudayım sińlimniń baxtı bolsın. Qudayım. Главное ǵoy. Ayta ǵoy, ayta ǵoy. Dasturxanıń tolı bolıp, túrli jemis tasıp, kúlip, shad bolıp júrgeyseń. Áwmiyin, aytqanıń. Qutlı bolsın, aqlıqlarım, neberem qutlı bolsın. Sonıń ushın ala ber. Sonıń ushın ala ber. Mına tarafta aytıldı, biziń tarafta aytıldı. Aytıń, aytıń. Al, mına Berdaq kelin alıp atırǵan ballar baxıtlı bolsın, ómir jası uzın bolsın, densawlıqları mıqtı bolsın, qatarınıń aldı bolsın. Mına jaslar baxıtlı bolsın, ónip óse bergey. Solar ushın alıp qoyayıq. Boladı, ata. Araqlarıńız quyıwlı ma? Bizge suw joq. Buyaǵa aytıp berińiz. Al, al, mına Berdaq aǵa kelin túsirip atırǵan kelinler oń bolsın, qutlı bolsın, jaslar baxıtlı bolsın, ónip óssin, ózleriniń qatarınıń aldı bolsın, ańsaǵan ármanlarına jete bersin. Balanıń, kelinniń xızmeti buyırsın, jaqsı kúnler bola bergey, toy bola bergey, sonıń ushın alıp qoyayıq. Áwmin. Aytqanıńız kelsin. Hámmeni jetkizsin. Taǵı birew ekewińiz aytıp jibere ǵoy. Ayta ǵoy. Ayt, ayt. Ayta beriń de. Háy, sonnan keyin shıǵanda sen ayta ber. Al, jaqsı, mına. Berdi aǵa, mına kelin túsirip atır, Qudayım, kelinniń ayaǵınan deydi ǵoy, shopanıń ayaǵınan deydi. Iz ayaǵı jarassın. Baldar baxıtlı bolıp óse bersin, qatarınıń aldı bolsın. Denderi saw, bala-shaǵa aman bolsın. Jıyǵan-tergeniń bári toyǵa buyırsın. Áwmin. Amanlıqta toylasa, osınday ushırasa bergeymiz. Áwmin. Toy toyǵa ulassın, awılǵa kelin kele bersin osınday. Áwmin. Toy toyǵa ulassın. Al, al. Túsirip atqan kelinler oń bola bersin. Toy dese toyǵa kele bereyik, pastı toy bolsa toy dep kele bergeymiz. Toyǵa kelgeymiz. Toy bola bersin. Oń bolsın, apa. Túsirip atqan kelin. Jaqsı kúnlerińizge. Al, jaqsı otırıń. Kel, al. Kúlala bolsın. Mına aynanı ashıp. Toylar bola bersin. Áwmin. Áwmin. Baxıtlı. Kel, al. Jaqsı xızmet etsin. Áwmin. Eń jaqsı xızmet kelinlerden bolıp etsin. Aytqanıńız kelsin. Toylar nesip etsin bárine de. Áwmin. Qız shıǵarıw, ul úylendiriw, báriniń boyında. Bunı jaqsı kúnlerde otıra beremiz. Hámmege nesip etsin bunday toylar. Aha, Alpısbay ayt. Oń bolsın toylar. Áwmin. Ayt, Alpısbay. Qádirsha aǵa ayttı ǵoy, soǵan qosılamız. Amanlıq, densawlıq bolsın, semyalarda baxıt bolsın. Mına úylendiretuǵın balań, keliniń qutlı bolsın. Aldıńda hadal xızmet etip, oynap kúlip júrgeysen. Áwmin. Ullı sapań kelin basıp. Olardıń sol amanlıqta kórise bereyik. Áwmin. Jaqsı niyet bolsın. Áwmin. Sizler hám aytıń, Sápek. Samal. Toylarıń oń bolsın. Áwmin. Qudayım kelgen kelinniń ayaǵı jeńil bolsın. Iz ayaǵı jarasın, balalar baxıtlı bolsın. Jaqsı balalar tolı bolsın, jaqsı kúnlerge jarasın. Amanlıqta bolıp júre beriń. Áwmin, áwmin. Al, sizler hám aytıń. Aǵalar jaqsı tilek bildirip atır, bárine qosılamız. Sol balalar baxıtlı bolsın. Áwmin. Ózlerine oynap ósip, úlken bir shańaraq bolsın. Áwmin. Sol toylar toyǵa ulasa bersin. Áwmin. Sonıń ushın Alla. Ashpaǵımız aldımızda aman júrsin. Aybatı, sawlatı qanday kóz tiymesin. Uzaq bolsın. Sebep bilen, sebep apaǵım tileydi ǵoy, qızlar menen biz eki jastıń shashıwına, toyına kelip otır ekenbiz. Hámmeńizdi hám usınday toylarǵa jetkizsin. Eki jas baxıtlı bolsın, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Kúshindey saya bersin, júzimdey miywe bersin. Qosılǵanı menen qosha qartaysın. Ana ǵoy. Ashpa, mına toy oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın, ónip óssin, ózlerinen kóbeysin, álinde aman júriń, Qudayım. Hámmeni toyǵa jettirsin, elimiz tınısh bolsın, ırıs-nesiybe mol bolsın. Amanshılıq bolsın, toyǵa jettirsin, hámme toyda júreyik. Aytqanıńız kelsin, Qudayım. Ayt, al. Aytıń, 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 aytıń. Kamera jáne bir jaqqa keter. Mına apa, aqlıqlarıńızdıń toyları oń bolsın. Áwmin. Ekewi ónip ósip, ózinen kóbeysin. Áwmin. Sol aldında sol qızıqların kórip júre beriń, aǵa menen ekewiń teńdey bolıp aqlıqlardıń. Aqlıqlar kóbeye bersin. Áwmin. Balalar jaqsı, baxıtlı bolsın, taxıtlı bolsın, ózinen kóbeysin. Mına Qaragózlerdiń úyine barsaq, sonday jaqsı kúnlerge barǵaymız. Áwmin. Shashıwlarıńız oń bolsın, eki jas baxıtlı bolsın, ózleri ósip ónsin. Áwmin. Hámiyshe toy dep keleyik. Sizlerge de juǵıslı bolsın, Elisaveta, ayt. Ayt, ayt. Endigi toy seniń úyińde bolsın, bol, ayt. Oń bolsın. Áwmin. Xızmetleri bersin. Áytewir, barǵan jerde jaqsı kúnde toylarda qatnasayıq. Áwmin. Ári jaqsı kúnlerimiz aman bolıp, solardıń qızıǵın kórip júre beriń. Áwmin. Hámmeńizde toy bolsın. Ayzada, ayt. Oybay. Al, yaqshı, ne qılayıq, bolsın, apa. Mına juwırıp atqan nelerińiz, áytewir, Alla taalam dárgayında qabıl qılǵay. Áwmin. Pármanbiybi kempir bolıp jasay bergeysizler. Ene bolǵaysız bul jerde. Raxmet. Sonıń ushın ala qoyıń, al. Áwmin. Ay, bereket tabıń, al. Bolsın, uzaq bolsın. Qosaǵı menen qosa qarsın, úbirli-shúbirli bolsın. Endigi jılı áytewir besik toyına da aman-saw kele bergeymiz. Sol toydan toyǵa oynap kúlip aman-saw jete beriń. Qızıǵın bárimiz teńnen kóre beriń. Quday uzaǵına quwantsın. Aytqanıń kelsin. Al, aytıń. Aytıń. Minekey, aqlıq kelin qılıp atırıpsız, oń bolsın, ayaǵı jarassın, ózlerinen ósip ónsin. Áytewir, bir jaqsı kúnlerge keleyik, kelesi jılı álla toylarda da otıra bereyik. Aytqanıńız. Áwmiyin, áwmiyin. Aytıń. Bir adam aytsın. Ayt, ayt. Ayt, ayt, apa. Mine, súyekler dasturxan jayıp atır. Mına kelinińiz ayaǵı jarassın. Áwmiyin. Xızmeti buyırsın. Áwmiyin. Jaqsı toylarda otıra bereyik. Áwmiyin, aytqanıń kelsin. Aytsa, biy aǵam, damalla ayt. Boladı. Mına, búgingi túsirip atqan kelinińiz ayaǵı jarasıp, jaqsı kelin bolsın. Áwmiyin. Xızmeti eki jaqqa teńdey buyırsın, ózinen ónip óssin. Denińiz saw bolsın, aldıńızda aman júrsin. Qudayım, mına stol átirapındaǵı aǵayin-tuwmalarǵa da úylerińizge barsaq toyda júrgeymiz. Áwmiyin. Álla toyında da otıra bergeymiz. Denińiz saw, ómirińiz uzaq bolsın, táwir bolıp ketiń siz. Raxmet, raxmet. Ya, ayta ber. Ayttım. Ayta ber. Ya, ara kameramen aytasın. Ya, ayt. Túsindim oǵan. Jaqsılıq kelgeninde aytıp otırsań. Al, yaqshı. Basqa hesh kim aytpadı. Al, toy toyǵa ulassın, balalar baxıtlı bolsın. Quday bizlerge shashıwlar hámme usınday jaqsı niyetler nesip ete bersin. Áwmiyin. Usı otırǵan jigitlerdiń hám úyinde usınday jaqsı niyetler bola bersin. Áwmiyin. Esi bolǵanda, ya. Qáne, aytıń bir. Jandos ayta ǵoy, ay. Jandos. Sen ayta ǵoy. Ya, men ayttım ǵoy. Jaqsı kúnińiz aytıń endi. Al, yaqshı, kúni menen jaqsı tilek aytıp atır, qabıl bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın. Toy toyǵa ulassın. Ózine ónip ósip, sol eki shańaraq bolıp jetise bersin. Hámme úyinde usınday jaqsı kún toy bola bersin. Áwmiyin. Raxmet. Aqlıǵına kelin alıp, elge dasturxan jayıp, pátiyasın alıp atır eken. Mına kelinler oń bolsın, baxıtlı, dáwletli, úbirli-shúbirli bolsın. Xızmetler Ana, ekewin shaqırıp jiber. Eki jaqqa teńdey buyırıp, aldıńızda aman júrsin. Áwmiyin. Usı otırǵanlardıń úylerinde de toy bolsın, amanlıq bolsın, úylerińizge barsaq, bárqulla amanshılıqqa, toyǵa, usınday tolı dasturxan ústinde otırıw hámmege nesip etsin. Balalarımız baxıtlı bolsın. Áwmiyin. Súykesh, ayt. Kúyew oń bolsın. Ásten. Úbirli-shúbirli bolǵay. Otır, otır, otır. Áwmiyin. Xızmeti buyırsın. Júre bersin. Aytqanıń kelsin, awa. Ájipa, ayt. Aytıń, aytıń. Baxıtgúl, endi mına toyıń toyǵa ulassın. Áwmiyin. Endi toylarda da usı Qaragózler menen awızbirshilik aman-saw mına quda-qudaǵaylarıń menen bir qádem óttiń, endi keliniń qutlı bolsın. Miynetiń, xızmetiń buyırsın, seniń miynetiń hadallasın. Endi ónip ósip bir aqlıq súygeyseń. Áwmiyin. Seniń densawlıǵıńdı tileymiz. Xalıqtıń arasında baxıtlı bolıp, awızbirshilik penen qatnasa bergeyseń. Densawlıǵıń bekem bolǵay. Mına kelinińniń hám, ulıńnıń hám. Toyıń toyǵa ulassın, ne deymiz? Áwmiyin, aytqanıń kelsin. Boladı, ishe ǵoy. Al, yaqshı, mine, baxıtlı bolsın. Búgin, mine, kewildi jáyip kelindi ákelip alıp quwanıp atırsań, Qudayım, quwanıshıń máńgi bolǵay. Usı bala menen keliniń baxıtlı bolıp, ónip ósip, úbirli-shúbirli bolıp aldında solardıń qızıqları menen, kishem menen, ájaǵam menen, bárisi tuwısqanlar menen birgelikte sol qızıqlı kúnlerińniń birgelikte gúwası bolıp júrgenbiz. Ne qılaymiz, Qudayım bir baxıtlı, eki jaqqa da teńdey húrmetli buyıratın balalar, kelinler bolǵay. Óziń de kelin bolǵay, ózińe usaǵan. Sirá ózine usaǵan ǵoy. Ayt, qudaǵay. Ayta berseń. Jákeń tuttıradı. Abısaǵan aqlıq qız qutlı bolsın, bala. Toylap júrgenimiz hámmemiz, Qudayım, balalarımız, qızlarımız. Áwmiyin. Sizlerge de juwıqlı bolsın. Hámmege balalarıń aldında. Áwmiyin. Yaqshı. Quday usı ayaǵı jarasıp kelse, jaqsı tilekler aytılıp atır ǵoy, ádirsizlerge. Hámiyshe sol quwanıshlı kúnlerde júriw násip etkey. Aqlıq kóriw, Quda qálese. Apa, sizge de qutlı bolsın. Al, usı aǵayin-tuwmalardıń barlıq jaqsı tilekleri qabıl bolǵay. Áwmiyin. Mına sińlim aytsın. Ayt, ayt, ayt. Hámmeniń atınan ayt, eń baymaqlardı qos. Sóyteyin ba? Awa. Ashpa, baxıt. Kelini oń bolsın. Áwmiyin. Qudayım iz-ayaǵı jarassın. Bala-shaǵası oń bolsın. Áwmiyin. Jaqsı kúnlerde ne bar? Bir miyrimli kelin bolsın. Aytqanıń kelsin, áwmiyin. Awızbirshilikte usınday toyda ushırasıp júre bereyik. Áwmiyin. Rashida, ayt. Kóp bolmasın. Oń bola bersin, Ashpa, aqlıq kelin. Áwmiyin. Dasturxanıńız toyǵa jayılsın, hámmeni aqlıq kelinge jetirsin. Áwmiyin. Toyda júre bereyik. Áwmiyin. Saǵan hám juwıqlı bolsın. Qudayım sizlerge de, hámmege Qudayım. kelbetińdi. Meni búgin oylama. Bolmasa, apa, jeńgelerimiz húrmetlerine marhamat, qánekey. Meni búgin oylama nege? Salamat, doslar. Botaqanıń qaraysıń móldiregen kózińnen, aqquw bir kúlgeydi. Kóńilli, kóńilli ánlerimiz sizler ushın, marhamat, qánekey. Sırımdı aytayın dep. Oy, jaraysıń da. Til baylanıp jalǵanday ózińde, bir ózińe bar sırımdı aytayın dep keldim. Xabardı til baylanıp jalǵanday ózińde. Joǵalasıń kelip ketti, saǵınıshım qaydasıń, qasıma keler kelle. Qushaq jayıp qarsı alaman, armanım sırań saǵan. Ózińe arnap súydim seni menen sala. Qutlıqlaman muhabbattı sezim degen sózge men. Men baxıtlı bola almaspın birge bolsam ózgemen. Baxıttı ǵoy solaǵanlar shirkin etken baxıttı. Aq maral, kimde seni júrgen kórip izleme. Bir ózińe bar sırımdı aytayın dep kelgende, xabardı til baylanıp jalǵanday ózińe. Joǵalasıń kóptege kelip ketti, saǵınıshım qaydasıń, qasıma keler kelle. Qushaq jayıp qarsı alaman, armanım sırań saǵan. Ózińe arnap súydim seni menen sala. Kúyew balası Rústem aǵamız, húrmetler, shıǵıp kelgen. Saǵınıshım qaydasıń, qasıma keler kelle. Qushaq jayıp qarsı alaman, armanım sırań saǵan. Ózińe arnap súydim seni menen sala. Joǵalasıń kóptege kelip ketti, saǵınıshım qaydasıń, qasıma keler kelle. Qushaq jayıp qarsı alaman, armanım sırań saǵan. Ózińe arnap súydim seni menen sala. Bárshe miymanlarımız, húrmetler, shıǵıp kelgen. Salamat, doslar, marhamat. Kelinimiz ortamızǵa alıp shıǵamız. Nurgúl apamız. Shashıwlarımızdı tayarlaymız. Bárekella, salamat bolsa. Berman, ana taza gilemniń ústine minip turıń, kelinler, bárekella. Háy, salamat bolsınlar. Al endi, minekey, Eneńiz shashıw shashıwda, baxtı kúndey tasıwda deydi. Búgin minekey alısına at jollap, jaqınına xat jollap, búgin mına elge, xalıqqa dástúrxan jayıp, aq pátiya duwasın alayın dep, mına Berdaq aǵamız hám de Ulbosın anamız toy baslap atırıptı. Baslanıp atırǵan toylar bárshege qutlı múbárek bolsın deymiz, ázizler. Al endi mına kelinimizdiń ortasına, ortamızdı ashıp tursańızlar, apalarımız, jeńgelerimiz, qáne, sál bılay. Raxmet, salamat bolsınlar. Al endi jáne bir mártebe búgingi toyımızǵa shaqırılǵan bárshe aǵayin, tuwǵan, tuwısqan, dos, yaran, qádirdanlarımızdı, qońsı-qobalarımızdı, dayı, bóle, jiyenlerimizdi, búgingi toyımızdıń sebepshisi bolıp atırǵan, minekey, Murafaddin balamız, inimizdiń hám de Nigar kelinimizdiń baxıt toyları qutlı bolsın dep. Jaqsı niyet toyımızdıń sebepshisi, minekey, betashar saz sáwbetlerine Nigar kelinimizdiń húrmetlerine aytılatuǵın betasharımızǵa mirát etip qalamız. Al endi mına toy basqarıp atırǵan jas úlkenlerimizden, kóshe biy aǵalarımızdan ruxsat bolsa, kelip túsip atırǵan kelinimizdiń húrmetlerine aytılatuǵın betasharımızdı baslaymız. Berdaq aǵa, ruxsat pa? Ha, bárekella. Assalawma áleykum, húrmetli doslar, aǵayin, tuwǵan, tuwısqanlar, qáwmi, qarındaslar, áziz miymanlar. Búgin, minekey, Qaraqalpaqstan Respublikası bes qalanıń biri bolǵan Xoja elinde elimizge, xalqımızǵa belgili, úlgili shańaraqlardıń biri bolǵan Berdaq aǵamızdıń, Ulbosın apamızdıń shańaraǵında ullı toy, ullı quwanısh. Búgingi toyımızdıń sebepshisi bolıp atırǵan Murafaddin hám de Nigar kelin-kúyewlerimizdiń baxıt toyları qutlı múbárek bolsın dep qalamız. Salamat bolsınlar. Raxmet. Al endi, húrmetli aǵayinler, mına qaraqalpaq xalqınıń, qaraqalpaq xalqınıń, qazaq xalqınıń, ózbek xalqınıń burınnan soń kiyatırǵan úrp-ádet, salt-dástúrlerimizdiń biri bolǵan úlken mamalarımızǵa, úlken analarımızǵa, ájelerimizge aytılǵan betashar saz sáwbetlerin Nigar kelinimizdiń húrmetlerine arnaymız, ázizler. Dana xalqımızda bir gáp bar. Insannıń dúnyaǵa kelgennen soń eki ármanı boladı eken. Birisi dúnya mal bolsa, birisi perzent deydi, ázizler. Sol aytqanday, minekey, Alla taala tárepinen inam etilgen perzent degen atqa iye bolǵan uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırmaq bárshemizge násip etsin dep qalamız, ázizler. Minekey, aylardıń sultanı, aylardıń sultanı Ramazan ayı bolsa, kúnlerdiń sultanı bul juma deydi, ázizler. Sol aytqanday, minekey, búgin juma kúninde Berdaq aǵamız, Ulbosın apamız elge, xalıqqa dástúrxan jayıp, aq pátiya duwasın alayın dep, búgingi toy sebepshileri bolıp atırǵan Murafaddin inimiz hám de Nigar kelinimizdiń baxıt toyları qutlı múbárek bolsın dep qalamız, ázizler. Aw, baslayın men, baslayın, bissimilladan baslayın. Usı Murafaddin menen Nigardıń toyında bir kewildi xoshlayın. Bedewi shapshıp oynaǵan, beldewge qozı baylaǵan. Bir sıpıra xalıqpız mına qaraqalpaq eli, Xoja elin jaylaǵan. El shetine el kelse, onda eldiń dáwleti, el shetinen el ketse, onda eldiń minneti. Kelin baxıt degen sóz. Qaraqalpaq, ózbek, qazaq ta quda boldıq, dos boldıq. Jatıń bolsın uzaqta. Ayttım arnap ózińe sózlerimdi, kelinler. Háwes bolsań sózime jaqınlańqırap kelińler. Bunnan da beter yoshlansın, kóterilsin kewiller. Ibrat alıp sózimnen salmaqlı bolsın jeńiller. Jeńiller bolıp salmaqlı, jaqsılansın peyiller. Jaman minez joyılıp, ilgir bolsın zeyinler. Sanalı sulıw óziniń ońar jerin beyimler, biykar deseń bul sózdi. Sınǵa salıp kórińler, gáplerimdi qılt etpey, sózlerim sılt etpey, tım-tırıs tıńlay berińler. O, bilesiz be, kelinshek, qaylarda edi elińiz? Bilesiz be, kelinshek, qaylarda edi elińiz? Elińdi sıylap, iyilip, qaysar qıpshaq belińiz. Sınalmayın deseńiz, sıy-húrmetti bilseńiz, tolayım jurt xalıqqa iyilip sálem berseńiz, iyilip sálem berseńiz, bárekella. Salamat bolsınlar. Aynalayın qarayım, kelinler, mına gápimdi sozǵan waqıtta jup-juptan iyilesizler. Mına qaptalda turǵan túyesi kópirden ótken kelinler, taza kelinimizge úyretip turıńlar. Aw, mına gúmbirlegen duwtardıń, gúmbirlegen duwtardıń tarınday bol, kelinshek. Almatanıń qıtshılıq mayınday bol, kelinshek, Samarqandtıń 95, házirginiń Vestern degen shayınday bol, kelinshek. Ziliyxa atlı Yusuptiń yarınday bol, kelinshek, yawrınday bol, kelinshek. Shaqırılmaǵan jıyınǵa zińkildeme, kelinshek, aytılmaǵan toylarǵa dińkildeme, kelinshek, qayırı kem kelketke gúńkildeme, kelinshek. Otqa kúygen belsaptay, taqan túygen kelsaptay dúńkeytip qas-qabaqtı, tasırlatıp tabaqtı, qonaqlardıń kózinshe gúńkildeme, kelinshek, gúńkildeme, kelinshek, bárekella. Aw, mına kúyewińiz bir túyse, qaytıp urma, kelinshek, tayaqtan jaman sóz benen aytıp urma, kelinshek. Ol bir túyse, úsh túyip, úsh túyse, sen bes túyip zıyat urma, kelinshek. Tullanıp úydiń kiyimin, sháynekke sa buyımın, tandır shıqqırdıń múlki dep, tartıp urma, kelinshek, tartıp urma, kelinshek, bárekella. Al endi mına bir urısıp úyrengen, bir urısıp úyrengen óshiger deydi, kelinshek. Óshikkenler baqırıp mına kósheni kóshirer deydi, kelinshek. Atadan qalǵan altın sóz, kim salsa da urıstı, 40 kúnge shekem ırısqı nesiybesi kesiler deydi, kelinshek, kesiler deydi, kelinshek, bárekella. Aylanayın qaram, kelinshek, mına Murapaddin inimiz benen bir kún urısıp qala qoysań, 40 kúnge shekem ırısqı nesiybeń qırqıladı eken. Sonıń ushın mına aytıp atırǵan pátiw-násiyatlarımızdı, jas úlkenlerimizdiń bergen aq pátiya duwaların qabıl etip alsańızlar, baǵ-dáwletli, baxıtlı shańaraq bolǵaysızlar, toylarıń jáne bir mártebe toylarǵa ulasa bersin dep qalamız. Miynet etip dúnyanı jıyıw da kerek, kelinshek, eńkeye túsken esikke sıyıw da kerek, kelinshek. Bas awırıp baltır sızlaǵanda súyew de kerek, kelinshek. Súyew ushın basıńdı, janıń, serik qostarıń kúyew de kerek, kelinshek, kúyew de kerek, kelinshek, bárekella. Búgin toyıńa kelipti jaqın menen alıstan. Quwanısh penen qayǵını teńdey bólip alısqan qáyniń menen qáyin apań, biykeshiń menen abısın, tanıstırıp óteyik, kimniń jaqın alısın, kimniń jaqın alısın, bárekella. Al endi mına, húrmetli aǵayinler, kelinimizdiń húrmetine aytılatuǵın betasharımızdıń birinshi bólimi. Azlı-kem aqıl-násiyatımızdan aytıp óttik, aǵayinler. Mına kelinge aqıl-násiyat bere beretuǵınday dım bir ata saqalımız selkildep baratırǵanı joq. Sonıń ushın qalǵan aqıl-násiyattı, bárekella, Ulbosın apamızǵa, Baxıtgúl apalarımızǵa qara shaydı demlep bereseń, qaptalında júrip, aqıl-násiyattı ala bereseń dep qalamız. Salamat bolsınlar. Toylarıńız toylarǵa ulassın deymiz. Al endi sálemnamalarımızǵa náwbet kelip jetip atırǵan eken, aǵayinler. Sálemnamalarımızdıń basında ótken marhum atalarımızdı, marhuma analarımızdı yad áylep, ruwxların shad áyleyik, ázizler. Dana xalqımızda bir gáp bar, óli sıylaǵan bay boladı, tiri sıylaǵan biy boladı deydi. Sol aytqanday, ótken ata-babalarımızdı, ótken mamalarımızdı yad áyleyik, ruwxların shad áyleyik, ázizler. Áwelden alǵı sóz bası, áwelden alǵı sóz bası, atalarıńnıń, enelerińniń aǵlası. Neshe-neshe jıllar ótse hám, yadtan ketpes tulǵası. Marhum atalarımız, marhuma analarımız bolǵan Estemir ata, Ásamatdin atamızdıń, Aytgúl apa, Saparbay aǵamızdıń, Aygúl ájapalarımızdıń ruwxları shad bolsın. Bul aytqanlarım kókiregińe xat bolsın. Iybe saqlap iyilip, jup tájim et, kelinshek, jup tájim et, kelinshek. Ilayım, atları atalǵan Estemir ata, Ásamatdin atamız, Aytgúl apa, Saparbay aǵamızdıń, Aygúl ájapalarımızdıń jatqan jerleri jaqtı, topıraqları torqa bolsın deymiz, ázizler. Atı dástan bolǵanday, atı dástan bolǵanday, isine kewil tolǵanday, elge, xalıqqa, tuwǵan-tuwısqanlarǵa xızmet isledi, adamlar órnek alǵanday. Jáne de Nájimatdin ata, Áláweddin ata, Injigúl ájelerimizdiń, Quwanıshbay ata, Jiyenbay atalarımızdıń ruwxlarına jup tájim et, kelinshek, jup tájim et, kelinshek. Júriń, júriń, júriń dep, toyda bir oynap kúliń dep, bar bolǵanda arada turmas pa edi-aw tap usı jerde kúlimlep. Tuwǵan-tuwısqanlarıń, ul-qızlarıń ushın joq edi teńi-tayıńız. Ilayım, jánnetten bolǵay jatqan jayıńız. Jiyenbay atamız, Bazarbay aǵa, Orazbay aǵamızdıń, Baxıt aǵa, Abat aǵalarımızdıń ruwxları shad bolsın. iybe saqlap iyilip, jup tájim et, kelinshek, jup tájim et, kelinshek. Bul bes kúnlik dúnyada, bul bes kúnlik dúnyada insanǵa ómir eki berilmes. Búgin seniń toyıńda Japaq jezde aǵamız, Tursın jeńge, Sabır aǵamız, Murat jezde aǵalarımız kórinbes. Eger de bar bolǵanında, kórer edi seniń mına toyıńdı, quwanar edi kórip qáddi boyıńdı. Allanıń bolıp pármanı, belinde bar edi-aw dármanı. Orınlanbay ketti-aw ishtegi bar ármanı. Marhum hám de marhuma Japaq jezde aǵamızdıń, Tursın jeńgemizdiń, Sabır aǵa menen Murat jezde aǵalarımızdıń ruwxları shad bolsın. Bul aytqanlarım kókirege xat bolsın. Iybe saqlap iyilip, jup tájim et, kelinshek, jup tájim et, kelinshek. Ilayım, atları atalǵan ótken marhum hám de marhuma atalarımızdıń, babalarımızdıń, analarımızdıń jatqan jerleri jaqtı, topıraqları torqa bolsın deymiz, ázizler. Búgin, minekey, Berdaq atamız, Ulbosın apamız, Baxıtgúl apalarımız elge, xalıqqa dástúrxan jayıp toy baslap atırıptı. Toylar bárshege qutlı bolsın dep qalamız. Al endi, húrmetli aǵayinler, búgingi quwanıshımızǵa sherik bolıp kelip atırǵan qońsı-qobalar, tuwǵan-tuwısqanlar, áziz miymanlar, bársheńizge kórgenińiz toy, jegenińiz qoy, ishkenińiz shay, jutqanıńız may, tórt túlińiz say. Búgingi, minekey, Murafaddin menen Nigardıń toyına kelgenler shetinen shirip atırǵan bay bolsın deymiz de. Bay bolıwdı qálegenler, eger qollarıńız bos bolsa, bir qol shapalaqlar, xoshametler soǵıp qoyayıq, aǵayinler. Áy, bárekella, salamat bolsınlar. Raxmet, salamat bolsınlar. Al endi, minekey, kelinniń qáyin atası, kelinniń úlken atası, sóziniń joq qatası. Usı awıl-elattıń, oylasań, ketqudası. Ataqlı Jańabay palwannan, ataqlı Jańabay palwannan kem emes onıń jotası. Bárekella, minekey, Berdaq atlı úlken atanıń húrmetine, iybe saqlap izzetine, óz aldına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek, bárekella. Berdaq atamızǵa toylar qutlı bolsın deymiz. Salamat bolsınlar. Al endi, al endi, minekey, iyninde aq jawlıǵı, ele bekkem densawlıǵı kóbeye bersin, ilayım, usı, minekey, Ulbosın apamızdıń aqlıǵı menen shawlıǵı dep, bárekella. Ulbosın úlken ájeniń, Ulbosın úlken eneniń húrmetine, iybe saqlap izzetine, mańlayıń jerge tiygenshe, omırtqalarıń búdir shatır-pútir etip ketkenshe, lábleriń ana ayaǵıńnıń astındaǵı gilemdi súygenshe, tórt sálem ber, kelinshek, tórt sálem áyle, kelinshek, bárekella. Berdaq aǵa, berman kel, qasıma kel, aǵa. Al, mına apamdı alıp kel, kel, apa. Baxıtgúl, keliń, qáne, áyne, bárekella. Al, oń bolsın. Al, mına kelinge sálem bergizip atırmız. Tórtewi bola ma? Boladı deydi. Qalay, kelin bola ma? Kelin bola ma, kelin? Boladı, boladı. Bárekella, kelin hám boladı deydi. Kelin endi bolsa da, bolmasa da, bolǵanı usı endi. Bolǵanı. Al endi qalǵan jaǵında usı mına Ulbosın apa, Baxıtgúl, mına kelinge bilmegenin bildireseń. Awa. Kórmegenin kórseteseń kózine, dep qoyayın da. Dım aytqandı tıńlamay atırsa, mına qora betke shıǵarıp ildireseń de. Ildirip júrmeń jáne. Bet asharda ildireseń dep ayttı dep. Saw bol. Quda qálese, usı, minekey, kelinnen aqlıq kórgeysiz, shawlıq kórgeysiz. Shawlıqtan kórgen quwlıqlardıń besiklerin shayqamaq násip etsin. Ilayım, usı mına aqlıq, shawlıqlardı barmaq penen búgip emes, kalkulyator menen sanaytın bolıńlar dep qalamız. Salamat bolsınlar. Há, raxmet, Baxtıgúl qáyin enesi. Aw, mınaw turǵan eneńiz eneńiz emes, anańız qattı qayırım sóz aytsa, siziki jónsiz demeńiz. Hám eneńiz, hám anańız qatarda solay sanańız. Bárekella, usı jerde, minekey, Baxıtgúl atlı qáyin eneniń húrmetine, óz aldına iybe saqlap izzetine tórt sálem ber, kelinshek. Tórt sálem áyle, kelinshek, bárekella. Bola ma, Baxtıgúl, tórtewi? Há, salamat qılsın. El gezegi jeti dep jetew qılayıq pa degeniń ǵo. Bárekella. Bárekella. Al, besew deydi. Kettik qáne. Bir, eki, úsh, tórt, bes. Salamat bolsınlar. Raxmet. Salamat bolsınlar. Bes degen bul bes waqıt namaz oqıysań degen. Asılbek, mına alıp jibereyin. Al endi mına, endi, húrmetli aǵayinler, bárekella, Berdaq aǵamızǵa bir qarap qoyıń, qánekey, Berdaq aǵa bir shápkin sheshse, bul kún kún shıqtı ǵoy, keshe dawıl dúbeley boldı. A, mına kelinniń keliwine qarap turǵan eken-aw, ya? Kelinniń keliwine qarap turǵan eken, mına kúnimiz ashılıp, jaz bolıp ketti ǵoy, minekey. Al endi mına Berdaq aǵamızdıń kóylekleri sádepli, ózi sonday ádepli, jarılmaǵan shigittey, sını ketpegen múliktey, tulpar degen ushatuǵın kóliktey deydi. Bárekella, búgingi ullı toylarında mına aqlıq kelinlerdiń toyı ǵoy, ya? Bárekella, úylenbegen 25 jasar jigittey deydi. Bir qol shapalaq, xoshametler bolsın qáne Berdaq aǵamızǵa. Há, oń bolsın, salamat bolsınlar. Sháppiń bir shesh dep atırman ǵoy, shashtı. Endi mına shashtıń aǵarǵanı. Awa. Há, áne, áne. Boyasań boladı ǵoy mına aqlıq kelinniń toyında. Mına shashtıń aǵarǵanı bastıń gúllegeni deydi. Shashtıń túskeni bastıń piskeni deydi. Ha, bárekella, jańa gúllep kiyatqan eken, bárekella, oń bolsın. Al endi mına Ulbosın apa. Baxtıgúl, mına baylıq, dúnya-mal degen jazdıń kúni qolǵa uslaǵanda muz sıyaqlı, baxıt degen uzatılǵan qız sıyaqlı, perzent degen usındayda izde qalar iz sıyaqlı deydi. Búgin minekey kelinniń keledi degennen baslap ózleri quwanıp júripti. Aynanayım meniń mına Murafetdin balam-ám úylenetuǵın jigit bolıp qalıptı ǵo dep quwanıp júripti. Bárekella, usı minekey búgingi ullı toyımızda Ulbosın apamızǵa bir qarap qoyıń, Baxtıgúlge bir qarap qoyıń, pasportın keshe alǵan 18 jasar qız sıyaqlı deydi. Bir qol shapalaq, xoshametler bolsın, salamat bolsınlar. Aldımızda ilayım sol minekey, Berdaq aǵa, Ulbosın apa, jasarıp júre berińler. Toylarıń toylarǵa ulassın deymiz. Quda qálese usı minekey, aqlıq kelinnen, Quda qálese shawlıq kelinlerdi kórgeyseń, futbol komandaların tuwıp bere bersin dep qoyamız, salamat bolsınlar. Al endi, húrmetli aǵayinler, aralap awıl-aymaqtı, aralap awıl-aymaqtı búgin minekey Dáwletiyar menen Rozanı murındıq ata, murındıq apa qılıp saylaptı. Jáne de usı jerde minekey aqıllı, hasıl adamnan murındıq ata saylaǵan, órnek alsın balalarım dep keleshegin oylaǵan Dáwletiyar atlı murındıq ataǵa, Roza atlı murındıq apaǵa óz aldına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áylen kelinshek, bárekella, salamat bolsınlar. Raxmet, Dáwletjan, toylarıńızda qaytsın, birińizge mıńdı bersin. Ha, mına kóyleksheń tuwılıp atırǵan ul-qızlar qutlı bolsın. Kóbeye bersin, árze, Quda qálese. Oń bolsın, xızmetleri buyırsın deymiz. Anaw turǵan kelinniń qáyin atası, sóziniń joq qatası, óz awıl-elattıń oylasar kátqudası deydi. Bárekella, ata bolǵan minekey Marat aǵamızdıń húrmetine, óz aldına iybe saqlap izzetine jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Bárekella, Marat aǵamızǵa da toylar oń bolsın, qutlı bolsın dep qalamız. Sóylese sózi dım tatlı, sırlasıń bolar qımbatlı, biykeshleriń júr mine, gúlparshınday sımbatlı. Bárekella, bir dana biykeshiń Ásemay, usı minekey Ásemay atlı biykeshtiń húrmetine óz aldına iybe saqlap iyilip, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek. Bárekella, Ásemaydıń húrmetine. Bárekella, toylar oń bolsın, qutlı bolsın dep qalamız. Al endi úlken dayı atalar, úlken dayı apalar kelip otırıptı toyxanamızǵa. Jamanın jasırǵan, jaqsısın asırǵan, toyǵa qozı aparayıq degende túye aparayıq dep baqırǵan. Bárekella, toyxanamızǵa botalı túye, qozılı qoy alıp kelip atırǵan úlken atalarımız hám de apalarımız bolǵan Qalmurza menen Oralxanǵa, Bazarbay ata menen Minayxan apanıń húrmetine, Jolmurza aǵamız benen Arıwxan apanıń húrmetine, Tillaxan apamızǵa, Saparbay jezde, Orazgúl atlı usı minekey atları atalǵan dayı úlken atalardıń, jezdelerdiń baspa-basına, payma-payına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áylen, kelinshek. Bárekella, raxmet, apalar. Salamat bolsınlar, toylarıńızda qaytsın. Háy. Ha, ismińe awmastı ma? Há, raxmet, raxmet. Bazarbay aǵa, toyıńızda qaytsın, birińizge mıńdı bersin. Al endi mına úlken dayı atalar toparınan kelip atırıptı, mine, Bazarbay jezde aǵamız. Ha, 10 000 dollar deydi, al. Raxmet. Raxmet. Mına jezde, jezde нужен везде, как раз aqsha kerek gezde deydi. Bazarbay aǵa, raxmet aǵa, 1,5 million, 2 million dollar teńge bolıp qayta bersin. Mına Oralxan apamızdıń, Minayxan apanıń, Arıwxan apanıń kóylekleri jelpildeydi júrgende. Mına usı apalardıń appaq tisleri, tilla tisleri kórinedi kúlgende. Qulan kiyik jeymen deseń, ana Qońırattıń arǵı jaǵındaǵı Ústirt degen qırǵa bar. Mına dayı apalardıń, jeńgelerdiń qulaǵına bir qarap qoyıń. Mına Bazarbay aǵanıń áperip qoyǵan, hám de bárekella, Jolmırza aǵamızdıń áperip qoyǵan, Xalmırza aǵalarımızdıń áperip qoyǵan, Saparbay jezde aǵalarımızdıń áperip qoyǵan attıń taǵasınday altın sırǵa bar deydi. Aytıp qos júrek balqısın, bunnan da beter shalqısın. Iybe saqlap iyilip jáne de jup sálem ber kelinshege. Há, bárekella. Sálem diyqanshılıq emes pe? Saw bolıń, salamat bolıńlar. Birińizge mıńdı bersin dep qalamız. Anaw turǵan qaynaǵań júzinde shadlıq jaynaǵan, sen kele-kele qaraǵım juwırıp jortıp tınbaǵan. Jáne de minekey qaynaǵa abısınlarıń bolǵan. Sharapaddin menen Nilufarǵa, bárekella, Sharapaddin, Nilufar, Nuraddin menen Inabatqa, Ziynaddin menen Ulzada, mına Rústem menen Venera qaynapa hám de jezdege óz aldına jup sálem ber, kelinshek. Jup sálem áyle kelinshege, bárekella. Rústem jezde deydi. Rústem jezde, Venera, Sharapaddin aǵamızdıń, Nilufardıń húrmetine, Nuraddin menen Inabatqa, bárekella, Ziynaddin menen Ulzadaǵa toylar oń bolsın. Basında qara shápkisi. Atı kim o? Bárekella, Nuraddin aǵamızdıń basında qara shápkisi qolında bar deydi, 10 mıńlıq, 100 mıńlıqtan betasharshıǵa qádege arnap turǵan bir pachkisi deydi. Saw bolıń, salamat bolıńlar, toyıńız da qaytsın. Ey, raxmet. Sizlerdiń hám úylerde toylar bolsın dep qalamız. Jáne de mına dayı, apa, dayı, jezdeler toparınan kelip atırǵan. Jumıs islese shaqıldaǵan, júdá bir pámsiz bolmasa, kelinlerge hesh waqıtta baqırmaǵan. Jáne de dayı, jezde, dayı apalarıń Baxtiyar menen Mehribanǵa, Ǵaniybay menen Ráwshanǵa, Arıslanbay menen Aysánem, Ayjamal atlı usı minekey dayılardıń húrmetine, dayı, jezde apalarǵa, Gúljahan, óz aldına bir jáhán dep, Húrliman menen Baxtiyar aǵanıń húrmetine, Qurbanbay menen Jeńisgúlge, Nawrızbek penen Bekzada, Áziyza atlı usı atları atalǵan dayı, jezde hám de dayı biykesh, qaynaǵa apalardıń baspa-basına iybe saqlap iyilip, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle kelinshege. Raxmet. Jolmırzaǵa raxmet. Sóytip tez-tez kelip tur, yaqshı ma? Reklama qılıp tura ber, házir betashardı bolǵannan keyin qaytarıp beremen, yaqshı ma? Raxmet, saw bolıń, sóytip turıń. Qollap-quwatlap turıń da, bárekella. Bir ilham keledi, yosh keledi ǵo. Aqsha, aqsha dep ólip baratır dep atqan shıǵar mına apalarımız. Aqsha просто kerek ta bolǵanı, kerek aqsha dep. Házillesip atırmız. Al endi mına tórt ayaqlı da bota tatıw, eki ayaqlı da bóle tatıw deydi. Sol aytqanday, minekey, bóleler toparınan kelgen anaw turǵan bóledi, ózi sırlı kúledi. Bólelerimizden Jámiyla bóle apamızǵa, Maqset aǵa menen Gúlbáhár óz aldına bir báhár dep, Paraxat penen Gúlnigarǵa, Qádir menen Hámiyda, Bayrambay menen Baxtiyar, Aman menen Gúlayım baxıtlı bolǵay, ilayım. Bárekella. Aman qosqa. Há, raxmet, raxmet, apa, saw bolıń, salamat bolsınlar. 100 dollar saldım deydi ǵo. Há, raxmet. Jumagúl kisheniń húrmetine Gáwhar menen Ivan jezde deydi. Sábit penen Mınayǵa, Rashid penen Biybinaz atlı usı atları atalǵan bóleler toparınan kelip atırǵan dayı, bóle jiyenlerge de óz aldına jup sálem ber, kelinshek. Jup sálem áyleń, kelinlere, bárekella, salamat bolsınlar. Raxmet, toylarıńız da qaytsın. Artist xalqına birdi berseń, sizge mıńdı beredi deydi, bárekella. 1,5 million, 2 million dollar, teńge bolıp qayta bersin dep qalamız. Jáne de, minekey, dayılar toparınan kelip atırǵan dayı, qaynaǵa, dayı abısınlarıń boladı. Usı jerde, minekey, hámmege birdey zeyni teń, hámmege birdey zeyni teń, ashıq kewli, peyili keń. Qaljan kisheniń húrmetine, Muratbay aǵa menen Amangúl apamızǵa, Dáwletbay aǵa menen Baǵdagúl apa, minekey, Qurbanbay aǵa hám de, minekey, Rashidanıń húrmetine, Ǵaniybay menen Merish, Keńesbay menen Rayxan, mına Dilbar deydi. Dilbardıń qolında bir buket gúl bar deydi. Maqset penen Guli, Netonnıń húrmetine, jáne de Dilbar bir, Dilbar eki, Terminator úsh deydi ǵo. Polat Dilbarǵa da óz aldına. Azat penen Dástegúlge, mına Dilbar ájapanıń húrmetine qala berdi, bárekella. Dilbar ájapanıń húrmetine. Gúlparshın menen Fayzulla, mına Gúlsara menen Gúlistan usınday toy-merekelerde birge beldi buwısqan. Gúlmiyra ájapalardıń baspa-basına, payma-payına óz aldına. Jup sálem ber, kelinshek. Jup sálem áyleń, kelinlere, bárekella, salamat bolsınlar. Usı atları atalǵan mına tuwǵan-tuwısqanlarımızdıń dayılar toparınan kelip atırıptı, bóleler toparınan kelip atır. Bárshelerine toylar qutlı bolsın dep qalamız. Al endi burınǵınıń gápi bar, ózińe jaqın qońsını deydi, pulǵa satıp al, qońsıń bolsa uyatlı, aǵayinnen zıyattı deydi. Bárekella, qońsı ata, qońsı qaynaǵa, qońsı apalarıń bar. Mına jerde jazıp qoyıptı, awıldıń nan jawıp, bawırsaq pisirgen qatınları dep jazǵan ǵoy. Kim jazǵan mınanı qatın dep? Jazǵan adamnıń ózi qatın de, ya? Awa. Awıldıń qızları dep jazsa boladı ǵoy. Házillesip atırmız aǵa. Al endi mına awıl qońsılarıń, atalarıń, eneleriń, apalarıń boladı. Bárekella. Ibrayım aǵanıń húrmetine, Qurbanbay aǵanıń húrmetine, Qurbanbay molla aǵamız, Maqsım aǵanıń húrmetine, Tájet aǵa menen Gúlsánem apamızǵa, Quwanıshbay menen Juldız, awa, mına Gúlbáhár ájapanıń húrmetine, Suxar menen Zamira, Jaqsıbay menen Ziyashqa, awa, mına Jamǵırbay menen Venera, Axmet penen Anar, Mergenbay menen Ayzada, Gúlayım menen Mergúl, Gúlnara menen Shaxlo, Dámegúl atlı, minekey, awıl qońsılarına da óz aldına jup sálem ber, kelinshek. Jup sálem áyle, kelinshek, bárekella. Al endi mına súyek alısqan aǵayin, súyek alısqan aǵayin, janımdı otqa jaǵayın. Búgingi ullı toyǵa qatnasqanda, kelgende qarańǵıda, bayramlarda, toylarda bir ózińdi tabayın dep. Aw, mına quda kelse toylarǵa, quda kelse toylarǵa, mına qırǵın tiyedi qoradaǵı qoraz benen qoylarǵa deydi. Usı shańaraqtaǵı úlken quda aǵalarımız, qudaǵay apalardıń húrmetlerine óz aldına baspa-basına, payma-payına, mańlayıń jerge tiygenshe, jáne bir mártebe usı, minekey, quda tamırlardıń húrmetlerine de iybe saqlap iyilip, bárekella, Niyetbay quda, Fatima qudaǵay apamızǵa óz aldına iybe saqlap iyilip, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek, bárekella. Usı, minekey, Niyetbay quda aǵamızǵa, Fatima qudaǵay apamızǵa da xosh kelipsiz deymiz, ázizler. Salamat bolsınlar. Al endi mına awılımızdıń biyleri, búgin jaqsı kúyleri dep, kelgen aǵayin, tuwǵan-tuwısqanlarǵa tayar eken úyleri dep, mına toy basqarıp atırǵan kóshe biy aǵalarımızǵa, qońsı awıldaǵı, usı jerdegi jas úlkenlerdiń hám baspa-basına, payma-payına óz aldına jup sálem ber, kelinshek, bárekella. Aw, mına betashar degen káramat, betashar degen káramat, ayta berseń atpa-at, usınday etip eldi, xalıqtı jıynaǵan úlken bir saltanat deydi. Búgin bir mına saltanatlı toyxanamızda jáne de kelgen miymanlarımız bar. Aw, aǵayin, tuwǵan-tuwısqanlarımız bar, bárekella. Bárekella, usı jerde, minekey, Ulbosın qudaǵay apamızdıń klasslas qızları kelip otırǵan eken. Bárekella, klasslas qızlar. Klasstıń qızları ma? Ha, Ulbosın apa, oń bolsın. Ha, mına Gúlshat apamızdıń húrmetine Gúlziyra menen Arzıxan, Anar 1, Anar 2, Terminator 3 deydi. Aysha apamızǵa klasslaslar. Aw, bárekella, Aqshagúl menen Klara kelip turar kún ara deydi. Salamat bolsınlar. Jáne kim bar? Ha, raxmet, saw bolıń, salamat. Al, endi klasstıń qızları keldi dep quwanıp júrip, házir mına betashar tawsılǵannan keyin klasstıń qızları menen ortada yoshıp-yoshıp oynaymız. Birińizge mıńdı bersin. Usınday, minekey, shańaraqlarıńızda sizlerdiń hám uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırǵan toylarıńızda, al, bizler qolǵa ustamaymız ǵo. Ha, raxmet. Toyıńızda qaytsın, birińizge mıńdı bersin deymiz. Al endi, minekey, húrmetli aǵayinler, jáne de Baxıtgúl qáyin eneńizdiń Kespiyattaǵı qońsıları kelip otırıptı. Kespiyattan kelgen, minekey, qońsılar. O, bárekella, Tamara. Tam basında zaǵara, zaǵarańnan bermeseń oynamayman, Tamara degen bayaǵılar xit bolǵan qosıq bar edi. Nesiybeli apamızǵa, Dáwlet apa menen Jipek apanıń húrmetine, Ikram aǵamızǵa. Usı, minekey, Kespiyattaǵı Baxtıgúl qáyin eneńizdiń qońsılarına da óz aldına jup sálem ber, kelinshek. Jup sálem áyle. Ha, raxmet, jigitler, toylarıńızǵa qaytsın, salamat bolsınlar. Al endi mına Kespiyat domdı ayttıq, endi jáne de mına eneńiz Baxıttıń qurbı-qurdasları, dosları bar. Bárhá toylar toylaǵan, jaqsı niyet oylaǵan deydi. O, mına Baxtıgúl menen birgelikte turǵan, mına Xoja elinde turǵan, Xoja elinde turıp, zıyapattı qurǵan, zıyapatta otırıspaqta otırıp, ózimizdiń Qaratawdan 50-50-den desem ótirik boladı. O, mına 100-100-den urǵan deydi. Bárekella, Baxıtgúl, minekey, usı, minekey, qáyin eneńizdiń dosları Zuxra menen Qıdırbayǵa, Nargizaǵa, o, mına Shiyrin menen Fatima, Zulfiya menen Zahiraǵa, Miyrigúl menen Gáwhar, Nabira menen Nurjamal, Almagúl menen Húrliman atlı usı atları atalǵan jáne bir mártebe Baxıtgúl qáyin eneńizdiń doslarına da jup sálem ber, kelinshek. Jup sálem áyle, kelinler, bárekella. Bárekella, usı jerde, minekey, Ulbosın apamızdıń qońsıları Búgin, minekey, bárhá toylar toylaǵan, jaqsı niyet oylaǵan, mal semizin, qoy semizin soydırıp, usınday toylarda, jaqsı niyetlerde, qońsı zıyapatlarda birgelikte yoshıp oynaǵan Ulbosın apamızdıń, úlken eneniń qońsıları, bárekella. Alpısbay aǵamız, bárekella. Qádiresh aǵanıń húrmetlerine, Jeńis aǵamızdıń, Monshaq apanıń húrmetine. Há, raxmet. Qatshagúl apamızdıń húrmetlerine de. Marjan, Aqmarjan ba? Bárekella. Gúlxan apalarımızǵa, Marjan apamızǵa. Jáne kim bar? Há, bárekella. Alpısbay aǵa, raxmet. Toyıńız da qaytsın. Usı, minekey, Ulbosın apamızdıń qońsılarınıń húrmetlerine de óz aldına iybe saqlap iyilip, jup sálem ber, kelinshek, jup sálem, áylen, kelinler, bárekella. Sóylese sózi dım tatlı, sırlasıń bolar qımbatlı, biykeshleriń júr mine gúlparshınday sımbatlı. Jáne de mına biykeshleriń bolǵan Indira, Nurzada, Aysáwle menen Gúlzada, Aysánem menen Shaxnoza, Gózzal atlı biykeshlerge de jup sálem ber, kelinshek, jup sálem, áylen, kelinler, bárekella. Anaw turǵan qáynińiz, bayraqqa qosqan báygińiz, jeńge, awır jumıstı men isleyin degende joq bolıp ketedi qayǵıńız. Jáne de mına qáyinleriń bolǵan Sultan, Dáwlet, Nawrız benen Batırbek, Gúrbek, Shelpek, Telpek, Ópepek atlı usı qáyinler. Jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek, bárekella. Usı, minekey, Sultanjannıń, Dáwletjannıń, Nawrızbek hám de Batırbeklerdiń hám úylengen toylarına xızmet ete turǵaymız. Al endi, minekey, Murafaddin inimizdiń joraları, úyiniń aldında bar deydi, jıńǵıldan, sheńgelden qoraları dep. Bárekella, Málik penen Rasul, Azamat atlı usı, minekey, jora-joldas, qurbı-qurdaslarına da óz aldına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áylen, kelinshek, bárekella. Ózińniń qurdaslarıń Málikjannıń húrmetine, Rasuljan menen Azamatjanǵa da toylar oń bolsın, qutlı bolsın, bárekella. Awıllas dosları, joralar. Xızmet islep juwırsın, jorasınıń toyında úylenbegen jigitler úylenip, usınday toylar bersek degen árman oyında. Jáne de, minekey, Murafaddin inimizdiń klasslas dosları, joraları, qurdaslarıń boladı, kelinjan. Qonısbay menen Ilham, Nurik penen Atabek, Aybek penen Miyirbek, Alisher menen Alımbek, Ernazar menen Azizbek, Qural menen Oralǵa hám de Salamat, toyxanaǵa marhamat dep, usı Murafaddin inimizdiń klasslas dosları, jora-joldas, qurbı-qurdaslarına da jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áylen, kelinler, bárekella. Há, raxmet, toylarıńız da qaytsın, jigitler. Mına úylengenleri gúllene bersin, úylenbegenleri úylene bersin. Sóytip awılımızda toylar bola bersin dep qalamız. Salamat bolsınlar. Al endi mına aspandaǵı ayıńa, aspandaǵı ayıńa súyip qosılǵan Murafaddin atlı jubayıńa buǵan da ber jup sálem, bárekella. Há, salamat bolsınlar. Murafaddin inimizdiń húrmetlerine óz aldına. Negizi ózine soǵan birinshi bolıp sálem bergiziwimiz kerek edi. Durıs pa? Háy, yaqshı, oń bolsın, qosılǵan menen qosa qarısın deymiz. Barmaǵın mayǵa batırǵan, palaw assa qatırǵan. Búgingi ullı toyımızda, minekey, aspaz aǵamız. Há, raxmet, Murafaddin inim, toyıńız da qaytsın, birińizge mıńdı bersin. Aspaz aǵanıń atı kim edi? Aspaz повар aǵamızdıń atı kim edi? Serik. Sábit aǵanıń húrmetine óz aldına jup sálem ber, kelinshek, jup sálem áyle, kelinshek, bárekella. Sábit aǵamızǵa, mına aspaz aǵalarımızǵa, qasında turǵan ot jaqqıshlarǵa da toylar oń bolsın dep qalamız. Há, bárekella, Suǵrab aǵalarımızǵa da toylar qutlı bolsın dep qalamız. Al, endi aman-aman, el aman deydi. Elaman atlı, minekey, awıldaǵı xızmette júrgen jigitlerimizdiń húrmetlerine de, salamat bolsınlar. Al endi, húrmetli aǵayinler, qolında bar ala moynaq duwtarı, tilla sazı, qaraqalpaqtıń xosh hawazı, mına kesheden berge xızmet etip atırǵan foto, video studiyaları, Javaǵır sinema studiyasına hám de, minekey, sanatkar jigitlerimizdiń húrmetlerine hám de meniń ózimniń húrmetime, mına qarmaq qurıp turǵan qáyniń bar. Atıń kim, balam, seniń, ay bala? Há? Nawrız. Há, bárekella. Nawrız keldi, nur jawǵay, basqan iziń gúl bolǵay, pitik bolǵay daqıllar, jılım jaqsı jıl bolǵay degen eken. Nawrız, úylendiń be? Qurı júrseń ǵoy, qarap júrseń, úylenseń boladı ǵoy. Arqadan samalıń esti me, boylarıń seniń ósti me, 5 jasıńa kelgende, bayaǵıda ana jerin aldastırıp turıp, shart ettirip kesti me? Nawrız, kesti me? Awa deydi. Áy, túpálám, kóz tiymesin. Aynalayın deydi. Ne qıldı, ózgeris boldı ma, Nawrız? Yaq. Ay, qoy, ózgergen shıǵar. Há, saw bol, salamat bol. Bayaǵı bir toyda aytsaq, ne qıldı, ózgerdiń be desek, awa deydi. E, ne qıldı desek, kishireyip qaldı deydi ǵoy. Bul úlkeyip ketti me deymen, á, pálem kóz tiymesin. Jup sálem bergenshege, usı mına Nawrız degen qáynińe de. Onnan aldın birew bar edi, onıń atı kim edi? Batır. Há, biziń Batır qayda? Batır jolda jatır deydi. Ishke zalǵa ketti me deymen, uyqıǵa, ya? Dem alıp atır. Batır dem alıp atır. Raxmet, aynalalar, pálem kóz tiymesin deymiz. Usılardıń minekey úylengen toylarında xızmette bolǵaymız. Jaslarımız baxıtlı bolsın deymiz. Al endi mına qalıp qoyǵan adam bolmasa, húrmetli aǵayinler, dana xalqımızda bir gáp bar: altın alma, duwa al, duwa altın emes pe? Jamǵır menen jer kógeredi, duwa pátiya menen el kógeredi deydi, bárekella. Bárekella, qońsı úlken apamız, úlken ájemiz pitip qalǵan formadan sóz sóyleydi normadan. Ullı toyımızda minekey qońsı apamız Oraz apanıń húrmetine óz aldına jup sálem ber, kelinshek. Jup sálem áyle, kelinshek. Raxmet, Oraz apa. Saw bolıń, salamat bolıńlar. Toyıńızda qaytsın. Birińizge mıń bolıp, mıńdı bersin dep qalamız. Oraz apamızǵa da toyları toyǵa ulassın deymiz. Al endi, húrmetli aǵayinler, duwa pátiya menen jer, el xalqımız kógeredi. Sol aytqanday, jas úlkenlerimizdiń aq pátiya duwaların alayıq. Onnan soń mına kelinimizdiń betlerin ashıp, altın bosaǵalarınan atlawlarına ruxsat eteyik. Keliń qáne. Al endi, húrmetli aǵayinler, mına Ózbekstan qaharmanı, Ózbekstan, Qaraqalpaqstan xalıq shayırı, poeziya bostanınıń bayteregi Ibrayım atamız aytqan eken, Bazarbay aǵa. Awılımnıń ǵarrıların súyemen, hár sózine bir túyeden berer em, hár birinde Jiyrensheniń aqılı, qaltasınan túrtip turar naqılı deydi. Bazda qayıl qalsań danalıǵına, bazda kúlkiń keler sadalıǵına, sóytse de olarda tereń máni bar, ǵarrısız awıldıń qanday sáni bar degen eken. Sol aytqanda, mine, aldımızda usınday jas úlken atalarımızdıń, jas úlken aǵalarımızdıń júreklerinen shıqqan jıllı-jıllı aq pátiya duwaların alayıq. Onnan soń mına kelinimizdiń betlerin ashamız, ázizler. Keliń qáne, Berdaq aǵa, keliń, aqsaqal, siz hám marhamat. Al yaqshı, mine, jámáát. Álhámdiń bereketin bersin, Qulhu Allanıń quwatın bersin. Qudayım, kelip atırǵan kelinler oń bolsın, ózlerinen ósip ónsin. Qudayım, usı jaqsı kúnlerde, mine, búgin kúnler hám dım jaqsı bolıp, ashıq-jarıq, ıp-ıssı bolıp turıptı. Qudayım, usı hámiyshe endigi jıllar usınday jaqsı kúnlerge kele bergeymiz. Bismillah, Allahu akbar. Ámin, Allahu akbar. Ámin. Balamız Ábdil, Qudayım eki ayaq baxıtlı bolsın, xızmetleri buyırsın. Mına kelip atqan toyǵa qońsılar, qobalar, sizlerdiń hám úylerińizge jaqsı niyetke toyǵa barayımız. Raxmet. Aman bolıń. Ámin, Allahu akbar. Usı atalarımızdıń bergen aq pátiya, duwa tilekleri Alla dárgayında qabıl bolsın, perishteniń oń qulaǵına shalınsın deymiz. Al endi mına, húrmetli aǵayinler, al xalayıq, kelińler, shashıwdı moldan berińler, kelinshektiń diydarın túpálám dep kórińler dep. Bárekella, Ulbosın apa, keliń qáne. Ulbosın apa, mına kelinimizdiń betin ashıp beremiz. Keliń qáne, Baxtıgúl apamız hám bar edi. Ekewińiz birge barıp, kelinimizdiń betlerin ashıp, mańlayına súyip, tańlayına túkirip qaytıń. Usınday analarımızdıń jolın bersin degen jaqsı niyet penen. Bárekella, Baxtıgúl qáyin enesi, mına Ulbosın apa úlken enesi. Qırlardan júrer kemesi deydi. Há, salamat bolsınlar. Al, qáne. Ha, mańlayına súyip qoyǵan. Aq jawlıqtı berme, alamız. Nawrız, mınaǵını shesh, balam. Mańlayına súyip, tańlayına túkirip, bawırıńızǵa bir basıp qoyıń, qánekey. Há, kóz tiymesin, túpálám dep qaraymız. Kúlimlegen kózine, ayday kúlgen júzine túpálám dep qarayıq, aǵayinler. Kóz tiyip qalmasın. Jaw endi, boldı, jaw. Há, kel endi, qáne. Ulbosın apa, ushında 100 dolları bar. Ana júretin qızıńa berip qoyma, mamańa aparıp ber, yaqshı ma? Há, saw bol. Kel qáne. Baxtıgúl apa, keliń qáne. Siz hám mına mamań qasında turıń, keliń, úlken apań. Al endi, minekey, húrmetli aǵayinler, mına aq jawlıqtı jaqsı niyet penen, jaqsı tilek penen, bárekella, mına anajanlarımızǵa tapsıramız, aǵayinler. Mına aq jawlıqtı ne ushın? Men bir kishkentay sorawım bar da, Ulbosın apa. Mına kelin kelgen waqıtta, betashardıń waqtında nege aq tawar jawadı betine? Ya? Jolı aq bolsın dep. Bárekella, haqıyqıy gápti ayttı. Haq jol bolsın, jolı haq bolsın, kewli haq bolsın, usı minekey aq tawarday aq bolsın dep. Al endi, Quda qálese, usı aq jawlıqtı sizge, Baxtıgúlge, ekewińizge bir jaqsı niyet penen tapsıramız. Quda qálese, mına Xoja eliniń sharbazarına barǵaysań, bir jup besikti alǵaysań. Altınnan bolǵay túbegi, gúmisten bolǵay, mujskoy bolǵay súmegi. Quda qálese, 9 ay, 9 kún, 9 saat, 9 sekund, 9 minut degen waqtında, 9-aydıń 9-sánesinde, mına ózimizdiń roddomnıń 9-palatasında saat 9-dan 9 minut ótti degen waqtında, usı mına Nigar kelinimizden Asan menen Úsendi ińgalatıp dúnyaǵa keltirgen waqtında, ilayım, sol aqlıqlarıńdı aq jórgek qılıp bólep shıqqaysız. Awa. Ul bolsın, apa, júgirip shıqqay deydi. Yaq, aqlıq kelinlerdiń betine aq jawlıq qılaman deseń, haw, ana úyde turǵan, tórde turǵan sandıqtıń arshanıń tórine aparıp saqlap qoyǵaysız. Al endi mına aq jawlıq sizge, qádesi bar bizge, degen eken. Awa. Al endi ekewińiz bólisip alıń. Awa, ala beriń, al. Mańlayıńızǵa tiygiziń, mańlayǵa. Hámme mına usınday al. Al endi, húrmetli aǵayinler, aylanayın qarayım, kelinjan, endi seniń betiń ashıldı. Bir talay duz nesiybeń usı shańaraqqa shashıldı. Mına Murafaddin inimizdiń tulparları shıǵa bersin jarısqa. Bárekella, 50 000 dollar deydi qádege. Raxmet, toyıńızda qaytsın. Murafaddin inimizdiń tulparları shıǵa bersin jarısqa. Tez arada jerik bolǵaysań Snickers penen Marsqa dep, bismilla dep, oń ayaq penen qádem tas. Toyxanamızdıń miymanları, úlken dayı ata, dayı aǵalarımız húrmetine. Hey! Qáne, marhamat. Búgin anıq toy boladı. Shashıń seniń sulıw, sulıw, qaram, qaram. Oynaǵanda halıń meniń yaman, yaman. Sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Búgin anıq toy boladı, qarań, qarań. Siziń pisip turǵan shiyrin, zor kúnler baslandı odan keyin. Muhabbattan más bolıp otırman-aw, sen qaramasań yarım, mına birge. Siziń pisip turǵan-aw shiyrin, zor kúnler baslandı. Al, qońsı apalarımız qayaqqa oynaymız, e? Ey, yashańız, birinshi miymanlarımızdıń húrmeti, shıńlar, minekey, aǵayin. Wah, ha, ha. Toy toyday bolsın, aǵayin, yashańız, minekey, aǵayin. Sen bir yan, men bir yan, qazarız gúllem bir yan. Sen bir yan, men bir yan, qazarız gúllem bir yan. Jámi qızlar bir yanda, jámi qızlar bir yanda. Seniń gúl báden bir yan, seniń gúl báden bir yan. Sen bir yan, men bir yan. Sen bir yan, ey, men bir yan. Hey, yashańız. Aha, e. Ashıqlarıń hár yanda, dáryadan hám hár yanda. Ashıqlarıń hár yanda, dáryadan hám hár yanda. Ne bilsin olar janım, ne bilsin olar janım, ey, hayalıń men tamanda, hayalıń men tamanda. Sen bir yan, men bir yan, sen bir yan, ey, men bir yan. Qızıl gúyek yúregi, yúregimdi tanıdı. Bir keleseń sallanıp, periler sultanı. Qızıl gúyek yúregi, yúregimdi tanıdı. Bir keleseń sallanıp, periler sultanı. Bir keleseń sallanıp, periler sultanı. Ala kóz, ey, qara kóz. Ala kóz, ey, qara kóz. Matuda shay ákel olarǵa taǵı. Al, oń bola bersin. Baxıtlı bolsın jaslar. Men baǵlama, мощный shay ákel, мощный awqatlarımızdı, bárin ákel. Quwanıp atırmız, tıqırlap. Jawın menen, qar menen aralasıp. Búgin baymaqlardıń toyı da. Aman-saw, qalay, táwirseń be? Shúkir Allaǵa, shúkir. Maǵan da bir joqsız, men sizlerdi izledim. Assalawma áleykum. Mınaw tariyx.